fordanocin maa boináin ól, Allaye zedún moklukat ókkol foida goijjé, insán zati óle ebadot gorédde óile aññí edde one fúnir, zine ebadot gorédde ín aññí edde one no dekír, no fúnir. Allar moklukat ókkol faike gasór mazé boi boiyóre awaz dedde, ín awaz bóli no tháris, ín beggúnor nam óilde zikir. Bot gasót boi boiyóre, haththól gasót boi, címar thelót boi boi, sóço sóço faki óle kisír misír awaz dedde, وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Allaye zedún jandar mokluk foida goijjé, ín beggúne bóle zikir goré, kintu aññí edde one ítarar zikire buzí no fari. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zedún zikir goré de moklukat ókkol, e nas ganor maikor awazor harone zikir gorí no faribó. Ó maa ól, one fualla bou aníbar cómot, zerfua biya dibar cómot de, natire han furai dibar cómot de, natire musolmani goraibar cómot de, maik diyóre boro boro awaz diyóre nas ganor awaz fúnaiyó de, kiyamotor maçor din onottu amol asé de ín diyóre jonnotot zaito to duror hotá. Zedún jandar ókkol zikir gorí no fare, tosbí gorí no fare, ín beggúne bóle onolla nalic goríbo, nauzubillah. Honó uggwá manúicor bútore cúdu imanor doulottan tákile óiye, Allah nomás no foré de yíanor sasti di, zakat adai no goré de yíanor sasti di, gunár ham goijjé de yíanor sasti di, Allah hámaha hoçé dibo ze? Tóile ziyáne furi siri, haçi siri, fiça hái, sáza hái, sasti hái, hámaha Allaye banaiyé de jonnotor mazé gólibo hoór. Allaye banaiyé de jonnot foijjonto loi zaibar foijjonto taket táke de endilla ekkán sifot, yían ekka ekka dami náki beci dami de? Yíanor nam óilde iman. Yíanor nam ki nam ze? Etolla hoódde, uggwá manúic fañs wokto nomás no foilleyó, zakat no dileyó, hós no goilleyó, kintu íba zoban dara ki no gorédde óile, inkar no gorédde óile, tuáñra íbare honódin ki no hoibá? Beiman no hoibá, kafer no hoibá. Kiyá? Íba eddin na eddin kiyór mustahik ze? Jonnotor mustahik. Tóile endilla ekkán doulot Allah taala añáráre sinar mazé diyé, kolobot diyé, yíanor nam óilde ki ze? Iman. Iman, الإيمان يزيد وينقص. Iman ziyán asé, yían añárattún bareyó, homeyó. Buijjó né ze? Añárar iman bareyó, homeyó. Imanor pawar beciyó, homeyó. Imanor takot homeyó, bareyó. Tóile añárar imanor takot bare né home né, yían to honó añára bazaror mazé, honó fallar mazé mafa diyóre, tula diyóre sini faitam no. Mecínoré tuli dile honó, mitaroré tuli dile honó, tuáñr iman eto percent asé, eto percent nai, yían honó sina zaito no. Kezi mafa honó noó, imanor pawar yían. Imanor pawar yían mafibólla Allaye kudurotor 500 mitar dan goijjé, hoó de? 500 mitar Allah Kuranor maddóm di duniyair maincóre iman forikká goríbolla fañskán falda, 500 mitar Allah diyé. Ín loiyóre mafa foribó. Ín loi mafa óile onor imanor pawar hoddúr asé? Buijjó né ze? Onor imanor pawar loi one biris farai faribá né náki no faraiba? One Kutubalam bazar ze bazar gorí hái faribá né náki no faribá? Ín onore one nize buzít faribá. Tóile ze imanor dara iman hoddúr asé nai, mafibólla mitar, Allar kudurotor mitar sára duniyar honó bazaror mazé fa no zadde óile, duniyar honó biccó bazar, honó smart bazar, dami bazarot zodi fa no zadde óile, Allar Kurane zodi mitar ín cíkka diyé de óile, añára ekká Allar Kuranor mitar ín zani rakíle bála no óibo ze, keén hoó? Buzít faribá né, onottú guná keéne goittó mone hoó? Galali keéne galottú aiyé, ehón buzít faribá né. Iman asé né náki nai? Imanor mitaror bútore át dile, théng dile, tohón buzít faribá né, añárttu galali kiyólla aiyé. Añáttu ducmoni gorí goráni kiyólla aiyé, toblik dei kiyá no fari añí, madarasa dei kiyá no fari, talebe elóm dei kiyá no fari, moulovi gile kiyá matá uthá. Buijjó né ze? Ín ehón buzít faribá na. Allah toufik dedde. Mere muhtaram dustó buzurgó, tóile duniyar zoto doulot asé, somosto doulotore edde hátu dile, Ar imanor doulotor edde hátot dile imanor doulotor falla ki óibo ze? Tóile iman asé, beggún asé, iman nái? Iman kolbor bútore rakí zodi one ekkán ek tikka yó hóros goron, Allaye ek tikka yó onore kuthi takar monzila Allah jonnotot gorí dibo náki no dibo ze? Ar iman nái, kuthi kuthi biliyon biliyon tiañ hóros gorer. Bortoman Yohúdi, Nosrani, Kiristan ókkole Rohingya kemfor musolman ókkolore hábaibolla, findáibolla, nize hamaiyóre orzon gorédde, boñl kelaiyóre hamaidde Kiristan ókkole tiañ iín beggín hoçé dhaler bóle ze Bicco Benkot dhaler ítara. Arjentinar Neymar, Messi, zoto dhoilla Kiristan ókkol, Ronaldo hoó, zedún keluwar ókkol asé, somosto keluwar ókkolor tiañ bóle eçé Rohingyar soilor bostát uddá golor gai hoódde. Ham gorédde yián bála náki háraf ze? Bála. Ham gorédde yián bála né háraf? Bála. Kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis onuzai iman sára de táile Allah taala yiánor borkot ítarare duniyait dibo, ahérator mazé ítaralla bindu foriman hissá uddá no tákibo. Tóile añárattún fozilot iín duniyait lagedde no, fozilot iín ahératot lagedde. Duniya yián to usila di soli zagói. Duniya yián fozilot di sole de no. الدنيا بالوسائل لا بالفضائل. Ó duniyar musolman, duniya yián fozilotor uore sole de no. Duniya yián elomdar diyóre, elomdar hoiyóre íbare maincé somman gore de no. Íbattún pawar asé hoiyén hoiyóre manúic íba somman fa de no. Allah taala 12 bosór elóm foronor foriyó, mufti foronor foriyó, muháddis foronor foriyó, manúicor sámne boyan goronor foriyó, decóttun bidecóttun manúic ókkole íbare galali gorer né náki no gorer? Tó duniya yián ki diyóre sole de no? Cúdu elómor pawar diyóre duniya sole de no. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zibá onorar agor héd mazi accíl, said mazi, bolok mazi, onor góror dháhor mazi accíl. Hotodin fore manúic ókkole dháikka fataijja tanatani dite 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 1 bosór, 2 bosór, 3 bosóror matár mazé íbare mazi hamottún félai di dusara uggúa mazi toiyar goijjé né náki no gore? Íba mazi accíl, sommanito accíl, mere muhtaram dustó buzurgó. Ehón mazi ham zeéñtte céc ói giyói, manúice íbare dawot soba óile foijjonto dua hána háibailla no dhake. Kiyá? Somman yián Allah taalar fokkóttu yián cúdu íba izzot wala de yiánolla fade noó. Íba izzot wala óile somman fai bóli hotá nái. Hono hono somoi keñra moge somman fa. Keñra moge ki fa ze? Somman fa. Hono hono somoi façaiyar fuaye sommanito bone. Hono hono tuangor manúice somman no fa. Tuangor manúice beizzot ó. Hono hono somoi elómdar manúic beizzot ó. Hono hono somoi powerful manúic ó manúicor sámne súñço bone. Tóile duniya yián fozilot diyóre sole de no, duniya yián ki di sole de? Usila di sole. Usila tákile ítare fucá asé de íba dhorar né náki no dhorar? Honikka guli dahá de óile ítar muúntu tongor hanot dóre né náki no dóre ze? Ítar to ekkán ki asé de? Usila asé. Ki usila asé de? Ostor usila asé de, ekkán do asé de, lamba do asé de usila. Etolla hoó de, الدنيا بالوسائل لا بالفضائل. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, duniya yián Allar hañsé masir fak asé de, masir fakor nan foijjonto Allar hañsé dam nái. Ó tobligi sáti ókkol, ulamaye keram ókkol, añí edde 24 gónta tobligor boyan fúni, 24 gónta góthona fúni de hondilla hoit faro né? Allar hañsé zodi duniya yián zodi uggúa masir ekkán fakor nan zodi dam tákito, Allah taala duniyar hono kaferore foijjonto ek dhuk faní no hábaito. Tóile buzá zadde, kaferó añárattún aró izzot wala, cánti wala bildingor mazé górot gúm zar né náki no zar? Ehón imandar manúic zodi dami ódde óile, imandar maincór ana bildingot gúm zon accíl, kaferor kiyólla bildingot gúmar? Yiánottú buzá zadde mere muhtaram dustó buzurgó, Duniya yián ekkán uggúa masír ekkán fakonnan foijjonto Allar hañsé dam nái de tolla. Allah taala duniya yiánore kaferolla jonnotor están banai diye. Allar nobi formar, "الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر." Duniya yiánore Allah taala kafer ókkololla jonnotor tukura banai diye. Ar mumin bondalla duniya yiánore koidhána banai diye. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, mumin bonda duniyar maze cánti faileyó yián ahérator cántir mukabalar maze hono cánti no. Ó duniyar musolman ól, duniyar mumin bonda eçé zodi jonnotor moto bilding banaileyó, tin tala, sair tala, air condition diyóre, fan sari diyóre, AC sari diyóre gúm zaileyó, Allah taala mumin bonda ibálla ahérator maze ze jonnotor bebosta raikké, inor mukabalar maze duniyar in cánti hono cánti no. Mera muhtaram dosto buzurgo, kafer ókkol duniyar maze ze cánti goribo, duniyar maze tarare jonnotor tukura banai diye, jonnotor moto cántir bebosta, hono dhor nai. Fuañitta uçiyóre nafaikka gaa loiyóre gusól gora no fore. Ó ma ól, kafer ókkolore dekíle cántir moto lagileyó, Allah itaralla ahérator maze ze jahannamor indon raikké, ze oin raikké, inor mukabalar maze itarar duniyar cánti in hono cánti no. Mera muhtaram dosto buzurgo, ó fordanocin ma bonain ól, tóile añí edde one buzit faridde Allah pak Robbul Alamin añí edde onore imanor moto doulot ziyán diye, añí edde onore duniyar maze zodi gorif banai raikké de óile, ó ma, ocánti no. Ó fordanocin ma bonain ól, ocánti no. Onor zamai zalar, fuainde zalar, ocánti no. Onor bútore ze iman asé, e iman yián loiyóre duniyar maze onore zamai mari zodi hát báñgi diye, one mar feçottú óite loiyóre sok añdá, gal beha, theng beha, zendilla mazur óibok, onor bútore iman asé de yiánolla Allah pak Robbul Alamine onore imanor bodoulote Allah taala jonnotor maze onore 33 bosóijja zobuti banai dibo, alhamdulillah. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, zarar fuzziyain añdá asé, atur asé, mazur asé, lengera asé, ó ma, ocánti no, zobanottú endilla hotá bair no gorí. Allah taala añár fuare faiyé de niki lengera banaito. Añí to hono guná no gorí, añí to hono naformani no gorí. Ai Allah, añár fuare ke añdá banaiyó, atur banaiyó, mazur banaiyó. Añí maye hosto goitté goitté añár zoubon céc ói giyói, zibon céc ói giyói. Ó ma de baf, onor fuzziyain zodi atur ódde óile, mazur ódde óile, one Allar hañsé zoban dara cúkuriya adai goríba. Kiyólla hoit faron né ma? One onor fuzziyaindor hédmot goitté laiggó, inolla Allah taala onor mortoba morjadare barai der, alhamdulillah. Duniya yiánor maze añdá óiliyo, atur óiliyo, mazur óiliyo, lengera óiliyo, yián to duniya, yián to Allar hañsé ekka masir fakor nan foijjonto dam nai. Har age hone zar, mar age baf zar goi, bafor age ma zar goi. Fuzziyaindor age ma baf zar, ma bafor age fuzziyain zar. Burar age gura zar, gurar age bura zar. Duniya yiánor hono dam nai. Ahérator cómoi ziyán asé, yián óilde mumin bondar asol cómoi. Etolla hoódde bonda, tor bútore cúdu iman nan zodi táke de óile, tui duniya yiánor maze háito failiyo, no failiyo, rifuji boniliyo, laitta háiliyo, gúci háiliyo, teuci háiliyo, tui monor maze ferecani no anis. Muloto kéla, cánti, kéla, beggín hoçé óibo de? Ahérator maze. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, Allah taala ekkán eto boro doulot diye, imanor moto doulot. E iman yián taza asé né naki nai, komzur ói giyói? Yián añí edde onottún mafi saito mone hoile, Allah pak Robbul Alamin sura Anfalor dusra nombor ayator maze formar, إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Ó ma ól, onor feçor bútottún nekkar fuzziyain bair óibo né naki no óibo? Ó baf ól, Onor fiçor darar hoólattún óite loiyóre, musíyore ze nuktar fúça maar rehemot foribó, e nuktar fúça íbattún nekkar fuain bair óibo né, náki bodkar fuain bair óibo? Onor imanor uore nirbor, onor imanor uore daromodar. Onore Allah taala onor nekkar fuain biyaiban né, náki bodkar fuain biyaiban? Onor mustakbal zindigi cúndor óibo né, náki háraf óibo? Yián onottún mafito mone hoódde óile, onor kolobor bútore imani pawar hoddúr asé né náki nái, yián mafa foribó. Ek nombor mecin, Allah pak Robbul Alamin formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, onor iman ki gúm zai zargói náki onor iman taza asé, yián onottún buzito mone hoilé ek nombor amol, إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Muazzin sábe maik dóriyóre zeéñtte, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح. Ó zati ólle, ó musolmanor morotfuain ól, balek morotfuain ól, Allaye dhakedde duniyar sobsaite beggúnottún aró boro Allah. Allattún aró boro ar kiyó nái. Allaye dhakedde, حي على الصلاة, namazor mikká aiyó, حي على الفلاح, kamiyabir mikká aiyó. Muazzine azan donor fore fore, Allahu Akbar hoiyóre dhak donor fore fore, ó ma edde baf, one ze hazor mazé tákok na keno, kudal loiyóre kudal dóile, fañça diyóre fañça loiyóre gór kurot dóile, one zodi dol óiyore mas bason dóile, ó ma, one gusolhánar bútore goliyóre zodi fuzzí aindóre hoódde on dóile, ó baf, onor fuzzí aindóre hábaibolla one meçi oçon dóile, one dargó siribolla kurol zodi matár mazé raikkón dóile, muazzine azan donor fore fore kurol yián zodi ficcá felai diyon dóile, sáhabaye keram ókkolor moto, ó ma, muazzinor azan fúniyóre hoor zin zeddúr dui ói eddúror mazé hoñsori rakí diyó dóile, ó ma, one góror mazé haz goillé, torhari kuçile, ziyán kuçor yián ek kinare gorí rakí diyó dóile, Allah pak Robbul Alamin formar, onor iman ehóno mozbut asé, alhamdulillah. Sóile ekkán pawar, ekkán mecin, ekkán ki hoóde fallar dara añára buzí faijjí de, eddúror mazé añára nizor foto añára nize di, añár bútore imanor pawar asé né náki nái? Mere muhtaram dustó buzurgó, mosóidor sámnettu rasta, dandáttu bandáttu rasta, ó fordanocin ma bonain ól, nozuwan ól, zuwan ólor bútore Allah taala en ekkán takot diye, en ekkán cokti diye. Bangladecor zominor mazé onorar sokor deha zuwan óle ki gorí faijjé né náki no fare, soke deikkó né náki no dekó? Allah taala zuwan ólor bútore eto takot, eto cokti foida gorí diye. Goto hoto din age Sri Lankar zominor modde, goto hoto din age endilla Indonesiar zominor modde zuwan óle ki gorí faijjé né náki no fare, deikkó né náki no dekó? Goto 5 din, 4 din age Nepalor zominor modde zuwan ókkol beggún zete baire, decor razaye dec sáriyoré biman loiyóre sori giyé né náki no zagói? Mere muhtaram dustó buzurgó, hono dol óle saf diyoré decor razare gail gorí no fare. Deci cokti, bideci cokti, hoto dhoilla cokti ókkol bebohar goijjé. Decor razare loribar, loraibar hono suzuk no fa. Zuwan ól zeéñtte beggún maçe moidanor mazé laimmé, e zuwan ólor coktiye decor raza foijjonto dec sárai faijjé né náki no fare? Ó nozuwan ól, Allah taala onorar bútore imani borkot diye, duniyabi borkot diye. Etolla Allar nobi formadde, sát kisimma manúicoré hono saya no tákibo de halotor mazé Allah taala arcor sayar tole zaga dibo, hoi alhamdulillah. Ere bútore ek kisimma, وشاب نشأ في عبادة الله. Ó zuwan ól, onor maar focár ore bot diyóre, onor bafor focár ore bot diyóre, tuáñre boro goijjé de zuwan ól. Tuáñr zuwan kiliyanore maa de bafe cúndoijja saibolla, maaye hoto rait gúm no za, bafe hoto din gúm no za, tui zanos né? Idún hoctó gorí maa de bafe duniyar cúndoijja, ator cúndoijja, thengor cúndoijja, cehérar cúndoijja, nokor cúndoijja no sa. Tui ma edde bafor fucáre boddiyóre dhuáñl boinnos, taza córirore boinnos. E zuan héli yián zodi Allar rastar mazé ebadotor mazé haçodde óile, ó nozuan ól, maiyafuain ól, morotfuain ól, Allah taala onor yó arcor sáyar tole zaga dibo, alhamdulillah. Aijja añí edde onore Allah taala eto cúndor nozuani donor foriyó, ó zuan ól, one azan fúnonor fore kene mosjidor mazé boi táikko? One azan fúnonor fore kene hodún manúic duanot boi táikko? Kissú manúic mosjidot ai boi táke, kissú zuan mosjidor kunat ai tosbi zofer. Ar kissú zuan ól sár duanor mazé, ze hono duanor mazé boire suñça tanedde, mobail tanedde, mobail saádde, suñça dórai suñça hádde, sár kap loire sá hoódde zuan ól. Allaye onore ekkán eto cúndor zuani diye, e zuani yián ken Allah taalar naformanir mazé haçor? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zuan ólore Allah eto boro takotwar bananor fore, eto boro cokticali bananor fore, añí edde one maikor awaz fúnonor foriyó zodi mobail gañçat táki giyé de óile, muazzinor azanor awaz fúnonor foriyó mosjidor mazé aibar cúzuk no de óile, ó zuan ól, tor iman komzur ói giyói, tor imanor pawar homi giyói. Ebar imanor pawar zeéttu homibo, ebar galali goitté tottú ar dhor no lage. Imanor pawar zeéttu homibo, rastar tin fodor mudar mazé boi boi toblik hontú faiyé de hobi tui. Toblik hontú faiyé de benni há de na hobi. Toblik hontú bair goijjé, gaththí loi loi góro no sá, toro no sá, ar ínoré kiyé faiyé de? Ín zobanottú bair óibo de, tor bútore zodi iman kamel no táke de óile, iman forifurno no táke de óile. Bout manúic óile tobligoré inkar gorédde asé, asé né ki nai de? Otoco tobligoré inkar gorédde yiánor dolil, Allaye yiánor juab, Allaye 30 fara Kuranor mazé sura Amma yatasaalunor sura Abasa hoó de sura ibar bútore Allah pak Robbul Alamin toblig birodí ókkolor sualor juab diye, subhanallah. Bout manúic ar no hoó, toblig goille hoó de kaferore no goriba. Kaferore no toblig goriba, musolman ói giyé de ín lói duadi goró. Zará iman no ane, ítarar lói tuáñra ki goriba? Duadi goriba. E toblig ola toblig gorédde manúicor góro goró no né? Musolman ókkolor góro goró no né? Imandar ókkolor góro goró no toblig gorédde? Te ehón zará etek gorér ítara hoó de toblig ín to kaferore no, musolman bana forer. Musolman ói de ín lói duadi gorór. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, ó nozuan ól, zarár zehénor mazé endilla háraf masala, háraf sual aiyé, monot rakíba, Allah pak Robbul Alamin sual yiánor juab Allah 1500 bosór age óite loi nobir maiddome diye, subhanallah. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. Allar nobir zeéñtte Mokkar boro boro kafer ókkolore loiyóre zeéñtte dawot diya cúru goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hujura mubarakor, kamara mubarakor báttun ek andá sahaba aiyóre Allar nobire dhak der, "Ya Rasulallah, añáre ekka ei masalagan ekka buzai do na." Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi to kamarar bútore, hujurar bútore Mokkar kafer ókkol, boro boro kafer ókkolore loiyóre atikka dawot dibálla cúzuk óiye, monozuk sohokare dawot der, ítarar hono fottí din lon no fa. Ó ma boinain ól, onor fuainzindore talim dibálla gótona, Kuranor gótona bornona goridde, mere muhtaram dustó buzurgó. Aijja añí edde onor fuainzindor bútore imanor pawar no tákonor harone biyáiye de fuain ókkole ma edde bafor naformani gorer né náki no gore? Etolla fuainzindor bútore iman asé né náki nai, iín taza óibolla, buzíbolla gótona bornona gorer. Allar nobi zeéñtte Mokkar kafer ólore zeéñtte dawot der, Allar nobir ek andá sahaba bar ókkolottún awaz dedde, "Ya Rasulallah, allimni, allimni." Allar nobire bar bar zeéñtte Allar nobire masala buzai dibolla hoór, Allar nobi bar bar hotá yiánor inkar gorer. Tui óna añí dawot didde no dekón né? Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobittún zeéñtte bar bar esrar gorér, "Ó nobi Muhammod, añí ekkán mosala fusár loibolla aiccí, añáre ekkán mosalagán buzái do." Allar nobi to diyan no der, kéyal no der, boro boro kafer ókkolore dawot dibolla atikká thaim fei diyanolla Allar nobi monozuk sohokare ítarare dawot diyat asé. Allah pak Robbul Alamin Kuranor ayat nazil goijjé, "عبس وتولى أن جاءه الأعمى." Ó nobi Muhammod, one hattú muk firai raikkó de, hare buzái no diyóre, hare dawot dito laiggó de. "وما يدريك لعله يزكى." Tuáñttu zana nái de, zarare dawot dito laiggó, ítara iman aníbo né náki no aníbo, yián honó tuáñttu zana nái. Tuñí harare dawot dito laiggó, ar hare dawot fusár lodde, hone mosala fusár lodde, íbarttún muk firai felaiyó. Zarare dawot dito laiggó, "إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء." Allah to zare mone hoó tare mumin bonda bana, imandar bonda bana, musolman bana. Onor hátor maze imandar bononor honó takot nái, iman moto doulot dan goronor honó cokti nái. Hedayot donor malik añí Allah. Ó nobi Muhammod, tuñí harare dawot dito laiggó, ar hattú muk firai felaito laiggó. "وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى." Ze manúiccúa zoldi gorí duñri duñri tuáñttún mosala loi bazi giyé de, mosala fusár loiyóre buzái dibolla, tuáñr dorbaror maze mosala cíkibolla aiccé, tuñí íbattú kene muk firai felaiyó? Añár bonda íba sok añdá óiliyo, añár bonda íba to mumin bonda, íbare dawot donottún aró tuñí zarare dawot dór ítarare afzol buli mone goijjó nobi Muhammod. Tuñí monot rakíba, tuñí zarare Mokkar boro boro kafer ókkolore dawot dito laiggó, ítarattún aró zibá imandar no buzer íbare buzonnan beci afzol. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, añí edde onor bútore zará imandar bonda ól, iman anonor foreyó tobligor birodita gorér, toblig no sine, mosóit no sine, madrasa no sine, moktob no sine, alem ulama no sine, elomdar no sine, mastor no sine, daktor no sine, injiniyar no sine. Íbar bútore imanor komzuri ódde etolla, íba elomdarore elomdar buli mone no gorér. Ó tobligi sáñti ól, gaththi matát loi loiyóre, nizor jane male kurban di diyóre, one zibá no buzer imandar bonda, íbar hañsé buzó. Íbare zodi buzó de, tuáñrar akhlak dekíyore, tobligi sáñti ólor akhlak dekíyore, duniyar maze en kissú nozir ól asé, cóto cóto manúic ól Islam dormo kobul goijjé né náki no goré? Islamor cúndoijja honó kafer zodi deké de óile, duniyar maze en gótona asé, mere muhtaram dustó buzurgó, nomazor maze 51 foijjonto sunnot asé. Honó manúic zodi 51 sunnotor riayot gorí zodi honó manúic zodi nomaz foré de óile, Allar nobir zomanar maze sahabaye keram ókkolor gótona asé de ki hoit faro né? Sahabaye keram ókkol zeéñtte Allar nobir cikka dewa onuzayi nomaz forer, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Allar nobi formadde, sahabaye keram ókkol, añí nobi zeéngorí nomaz foijjí, tuáñra yó eéngorí nomaz cíkiyóre foroiya bono. Endilla sahabaye keram ókkol Allar nobi zendilla nomaz foijjé, endilla gorí zodi nomaz forer de óile, en gótona asé, nomaz fora dekíyore kafer ókkole nomazor training dekí, añára ze training mastor dóriyore karate cíkir, mastor dóriyore training dir, e training to tobligi wala nomaz forer de íbar nomazor bútore asé, subhanallah. Hóde en dormo, ze dormor falon goredde, dormo falon goredde, ze dormor ebadotor bútore, ki hóde añára ze foicá diyore training di karate cíki, karate ín hoçor bútore agiyé, nomazor bútore agiyé hóde. E nomaz dekíyore Rosulor zomanat, sahabaye keram ókkolor zomanar maze bohú manúic musolman ói hóde, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, dawote tobligor sáñti ókkolor amol dekíyore, dawote tobligor sáñti ókkolor luit gora dekíyore, muhabbot gora dekí, mehemanore mehemandari gora dekí, Afrikar zongolor bútore, bedini dec ókkolor bútore, Emon emon manúic ókkol musolman ói giyói, ze manúic honódin musolmanor dórmor, musolmanor nam tó duror hotá, musolmanor decór dhahottún foijjonto áñçi no zaito. Endilla manúic óddo dawot tobligor mehénnotor sáñti ókkolor akhlak dekí házar házar manúic musolman óiye, subhanallah. Endilla dawot ín kaforor dito hoddé no, musolmanore dibolla, musolmanore donnán hók beci. Musolmanore dawot diyóre basar dóile hoçé dibo de? Kafer ókkolore dibo de. Etolla hoddé tobligore occikar no goijjó, inkar no goijjó. Toblig tuáñr bouwore gora foredde, tuáñr fuaindore gora foredde. Iman anonor fore zara imanottú solo buzaibolla sar, iman háraibolla sar, iman anonor fore nomaz fori no zaner, iman anonor fore azan dile hoçé za foredde no zaner, iman anonor fore azan diyóre mosjidot no zaile keén no zaner, iman anonor fore zuan cokti, eto boro takot Allah donor fore zuan hili hoçé haçaibo de no zaner, iman anonor fore imamor dohó dibor hondilla izzot gora fore no zaner, iman anonor fore elomdar ókkolore izzot gora fore no zaner, bole de ítar hañsé toblig gorí, ítare fakka mumin bana, subhanallah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, añí edde onor fuaindor sinar bútore iman asé né náki nái, yián zodi añí edde onottú buzíto mone hoó de óile, وجلت قلوبهم. Ek nombor óilde Allar górottún dhak donor fore fore, Allah taalar dhak donor fore fore, one matár mazé kuroil laikkó de yián zodi fissá félai do de óile, onottún Allar dhor zodi kolbor bútore aái zargói de óile, ó maa de boinain ól, onottún mone gora foribó de, Allah pak Robbul Alamin onor kolbor bútore iman fakka gorí diye, alhamdulillah. Tóile ek nombor falla, ek nombor iman mafonor falla, Allar awaz fúnonor fore fore, Allar dhor kolbor mazé thac gorí aiyé de óile, buzíba de ki onor iman fakka, alhamdulillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, Hazrot Abdur Rahman rodiyallahu taala anhur góthona bornona gore. Mere muhtaram dosto buzurgo, tabiin ólor bútore bohú boro tabi, tabiin ókkolor bútore bohú boro ekzon tabi góthona bornona gore de, mere muhtaram dosto buzurgo. Ó fordanocin maa boinain ól, Allar bonda fottek din mosjidor sadot uçíyore, dui talat uçíyore fañs wokto nomaz, nomazor fore tahajjud nomaz fore, mere muhtaram dosto buzurgo. Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alaihir góthona beggúnottún mukosto asé, zana asé. Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alaih cópnot dekédde mara zonor fore Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alaihir sáttore, cágirte cópnot dekédde ustadore, "Ó ustad, one duniyaittún entekal formaiyó, Allah taala onor sáte ki muamala goijjé? Allah onore jonnot diyé né náki jahannamot diyé, yián ekká añáre boyan gorí do." Sáttore zeéñtte cópno zugor mazé Abdullah bin Mubarokottún fusár goijjé, mere muhtaram dosto buzurgo. Abdullah bin Mubaroke cópnor mazé hoódde, "Ó cágiret fua, añí Abdullah bin Mubarok eto elomdar manúic, eto amoldar manúic. Añí Abdullah bin Mubarokore Allaye jonnot diyé de yáttin aró, añí Abdullah bin Mubarokottún aró 10 dhabol jonnot cúndor banai diyé, añár góror dhahor uggúa hoóñijjare." Abdullah bin Mubarokor góror dhahor uggúa hoóñijja. Íbar jonnot bóle Abdullah bin Mubarokor jonnotottún aró 10 dhabol cúndor jonnot án hoódde, subhanallah. Mere muhtaram dosto buzurgo, Abdullah bin Mubarokor cágirte ustadottún hotá yián fúnonor fore fore ze hoóñijja mori giyói, hoóñijjar góror guccí thiya asé, tarár hañsottún zaiyóre fusár gorédde, "Ó hoóñijjar guccí ól, hoóñijjar fuain ól, Abdullah bin Mubarok añáre cópno zugor mazé dehádde, onor zamaire Abdullah bin Mubarokor jonnotottún aró 10 gun, 10 dhabol cúndoijja jonnot diyé, alhamdulillah." Mere muhtaram dosto buzurgo, onor zamai ki amol goijjé de, onor zamaittún ki amol accíl de, añáráre ekká amol lan cíkka do. Tará góror manúic ókkole hoódde, "Añár zamaittún honó nek amol accíl de añára no dekí. Añár zamaiye Mokkar zominor mazé hoóñijjagiri goittó, añár zamaiye doo banaitó, súri banaitó, kudal banaitó, fáñça banaitó, honda banaitó. Dinor mazé balur goromolla, roidor goromolla, dinor mazé ham gorí no faittó. Rati óile ekka ekka thánda foredde óile, añár zamaiye raite raitbór hoóñijja ham gorí, añára bou fua zará asé beggúnor rizikor bebosta goittó. Mere muhtaram dustó buzurgó, hoóñijjar bouwe formaidde, "Ó Allar banda, Abdullah bin Mubarakor cágirot fua, añár zamai dinor mazé honó ham gorí no faittó, ratiya ziyán ebadotor thaim, yián mazé dóu bana goittó. Kintu añár zamai Abdullah bin Mubarak zeéñtte dui talar mazé uçíyore zeéñtte tahajjud nomaz forito, Abdullah bin Mubarakore Allah taala duitá hátu rahám formaiyé. Ekkán óilde Abdullah bin Mubarakore Allah taala boro elomdar banail. Dui nombor mazé Abdullah bin Mubarakore Allah taala bicí foicáwala banail." Abdullah bin Mubarakotún dinot óile elóm foraito, fuainzindóre modrasat zai talebe elóm ólore fonná foraito, raite raitbór tahajjud nomaz forito, ibattún honó ham gorá no foitto, hamai gorá no foitto, foicáwala accíl de tolla. Abdullah bin Mubarak ratiya dui talar mazé uçíyore tahajjud nomazor niyot bañdito. Ó Abdullah bin Mubarakor cágirot fua Moulana sáb, añár zamaiye hoóñijja banaito, hoóñijja bonito, añár zamaiye dóu banaito, kuroil banaito, kudol banaito, hoóñijja hísafe. Añár zamaiye bari uggúa dóur mazé marito, añár zamaiye mattulor bari uggúa fañçar mazé, hóndar mazé marito. Ar uggúa no mariyóre añár zamaiye Abdullah bin Mubarakor mikká sai sai sókor faní felaito. Ó Allah, one Abdullah bin Mubarakore foicáwala banaiyó, elomdar banaiyó. Ibattún añár moto moidanot aiyóre ham gorá no fore, dine din bór elóm fora, ar rati óile tahajjud nomaz fore. Ai Allah, añí hoóñijjattún mone hoódde Allah, Abdullah bin Mubarakor dhákot tíaiyóre ekka tahajjud nomaz fori fori hañdibálla. Ai Allah, kal kiyamotor moidane, hácoror moidanor modde añí hoóñijjare hoóñijja hoi no dhákiyo, añí hoóñijjare Abdullah bin Mubarakor moto ekka nomazi hoiyóre dhákiyo. Ai Allah, añáttu dilor mazé mone hoódde, añáttun mone hoódde Abdullah bin Mubarakor moto tahajjud nomaz foribálla. Kintu añáttu fuain hába foredde yíanolla, añáttun rati óile añáttun hoóñijja ham gorá fore. Mere muhtaram dustó buzurgó, arekkán amol bóle ki hoitó faro né, mere muhtaram dustó buzurgó? Añár zamai zodi mosóidor azan fúinne de óile, fañs wokto nomazolla azan diyé, azan fúnonor fore fore añár zamair dilor mazé ekkán endilla thorof foida óito. Hon cómoi mosóidot zaiyóre zomator sáte nomaz foribó, thorof yían loiyóre añár zamair hátor mazé ham táke de óile, ham ín beggún hátottún zori zaito. Subhanallah. Ó fordanocin maa boináin, Abdullah bin Mubarakor cágirde formaidde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, eggúa hoóñijja manúic ónor foriyó, ibar bútore bicí amol no tákonor foriyó, cúdu mattro Allah taala mosóidottú dhak der de óile, hátor mazé ham táke de óile ham zori zaito. Allar bonda tahajjud nomaz foredde, ebadot goredde, ín sai saiyóre sókor faní felaito. Allah taala ekmattro e duiyán amolor borkote Allah taala manúic ibare boro mufti muhaddis sáfor age age jonnotot diye né náki no de? Cúdu age age jonnotot diye de no, mere muhtaram dustó buzurgó, Abdullah bin Mubarakore ze jonnot diye, ze quality, ze high levelor jonnot diye, Allah taala iba hoóñijja ónor foriyó, dilor mazé Allar nam fúnonor fore fore thorof foida ódde yíanolla Allah taala manúic ibare 10 gun bicí dami jonnot diye né náki no de? Ekmattro kiyór harone ze manúic ibar kolbor bútore ekkán thorof asé de, thorof yíane buzar de manúic ibar iman foriskar, alhamdulillah. Azan fúinno, ze honó hazot tákibo dekó, bazar, alot, zalot, gudat, ferat, ze honó miting misilor mazé azan fúinno, e durot bondo, dhác gorí zodi tuáñr kolbor bútore zodi Allar dhor foida ódde óile, ettór mazé tuñí buzíba de ki Allah tuáñr imanore kamel raikké, alhamdulillah. Ebar aññí de onor imanor power hoddúr asé né náki nái? Eddúror mazé onorár foto onorá di faribán to, incállah. Zaráttu nomaz foitto boro gorí aito mone hoó, buzíba de ki Allah imanore ehóno taza raikké, alhamdulillah. Ar zattú nomás foittó, aitó mon no hoó, ettú fora aiccúm, buzíba de tuáñr imanor mazé ki asé? Durbol asé. Iman zettó durbol ó, tohón toboligoraré galali goríbo. Iman zettó durbol ó, imam edde hótibore, alemore, ulamare, mufti muháddisore galali goríbo. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ek nombor imanor pawar, Allah taala ze mitar dan goijjé, e mitar diyóre buzít faribá. Mitar yíanor nam óilde Allah taalar dhor. وجلت قلوبهم, kolob bóiye dhore fállai uçá foribó kolob. Azan dile aijjó ki añí eçé kolob mazé uggúa dakka diyé. E dakka dedde óile, tóile tuñí ek nombor mitar diyóre mafi faijjó de tuáñr iman hoddúr asé, alhamdulillah. Erfore aijjó dui nombor. Allah pak Robbul Alamine formar, وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Ó fordanocin maa boináin ól, añí edde onor sámne sóba óile, jolsa óile, waz fora óile, cóñço cóñço bacca ókkole Kuran Córif telawot goré né náki nogoré? Háfeze Kuran hefzo goríbar somot mazé cóbina foredde Kuran Córif telawot goré né náki nogoré? Añí edde onor fuzzí ainde tarabir nomás foredde, mera muhtaram dustó buzurgó. Tarabir nomásor modde añí edde onor fuzzí ainde Kuran telawot goré né náki nogoré? Hefzohánar gura gura masum bacca ókkole Kuran telawot goré né náki nogoré? Abdur Rahman Sudais, Abdul Wali Al Arakan, Arakanor boro boro kariyar Cék Ayub rahimahullahu taala alai, Héram Córifor boro boro imam ókkole Kuran Córif telawot gorédde, kari ókkole Kuran telawot gorédde, cúndor lager né náki nolager? Kuran telawot gorédde, e Kuran telawotor awaz fúniyóre nomásor mazé onorar imam sábe hoto cúndor gorí kerat foijjé, alhamdulillah. E kerat fúniyóre zodi onor kolobor mazé cánti fon de óile, Kuranor mahfilor awaz fúni zodi onor kolobot cánti lage de óile, Kuranor telawotor awaz fúni onor kolobor mazé cánti lage de óile, Kuranor awaz fúniyóre zodi onor mon zodi feres táke de óile, mobail gañçer de óile, mobailor mazé one Facebook sibite laiggó, mobailor mazé one ol sibite laiggó, ol diyóre YouTube sibite laiggó, Facebook sibite laiggó, Kuranor telawot aiccé, gano aiccé, nathok aiccé, belar awaz aiccé, midilingor awaz aiccé, harmonir awaz aiccé, natto ókkole naser din aiccé. Onor ol zodi Kuran Córif telawot gorédde, Kuranor telawotor mazé onor ol foijjé de óile, ó maa boináin ól, monot rakíba, Kuranor foti muhábbotor harone, Kuranor mazé ol di faijjó de yíanor usílai, Kuran foredde fúnibar muhábbot onor kolobor mazé zomai raikkó de yíanor usílai, dui nombor mitaror harone Allah taala boyan gorédde, ó bonda, Allah taala tuáñr imanoré taza raikké, alhamdulillah. Huzur, ekkán siyar do na. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, Kurane Karim telawot gorédde, hefzohánar fuzzí ainde Kuran telawot gorédde, iyór mazé ke hefzohána bainné, añár góror matár uore kella hefzohána bainné. En hoiyóre añí edde onor nan duiyán theng, duiyán hátola, duwá sókola. Bohú manúic óle Kuranore muhábbot nogorédde manúic ól asé né náki nái? Maikor awaz fúnedde, maikor awaz diyóre kella mobailor mazé hoto dhoilla waz ól asé, mobailor mazé thanile waz ín fúna za. Ar waz ín eto boro boro maikor awaz diyóre kella waz fora diya forer hoi hoi. Tin fodor mudar mazé boi boiyóre waz gorédde ítara, waz fora dedde ítarar elakar manúic ólor bodnam gorér né náki nogorér? Ó fordanocin maa boináin ól, zetókkun foijjonto maikor awaz dara Kuranor hotábattára salu tákibo, hadisor hotábattára salu tákibo, zeddur foijjonto maikor awaz zar, Allah taala iddur foijjonto rohomotor nozore sai tákibo, alhamdulillah. Ó maa ól, guná gorí gorí zodi onora boro boro awaz di diyóre sairó dhakor maincóre zodi gúm zaito no dódde óile maa, ó fordanocin maa boináin ól, one monot rakíba, one cúde ek dhoilla guná gorédde no. Zedún mohlukot ókkolore one hosto dito laiggó, Zanola zedún mokhlukat ókkol añára dekír otóba no dekír, meçir bútore asé, meçir uore asé, kucca óite loiyóre, háf óite loiyóre, beng óite loiyóre, bembini óite loiyóre, mucá óite loiyóre, masi óite loiyóre, duniyar mazé zedún januar ókkol, onorar maikor awazóllai, onor maikor awazor mazé nas gan diyé de yíanollai, zedún Allar mokhlukat ókkol zikir gorí no farer. Allah hoódde, "Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum." Ó fordanocin maa boináin, Allaye zedún mokhlukat ókkol foida goijjé, insan zati óle ebadot gorédde óile aññí edde one fúnir, zine ebadot gorédde ín aññí edde one no dekír no fúnir. Allar mokhlukat ókkol faike gasór mazé boi boiyóre awaz dedde, ín awaz bóli no tháris, ín beggúnor nam óilde zikir. Bot gasót boi boiyóre, haththól gasót boi, címar thelót boi boi, sóço sóço faki óle kisír misír awaz dedde, "Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum." Allaye zedún jandar mokhluk foida goijjé, ín beggúne bóle zikir goré, kintu aññí edde one ítarar zikire buzí no fari. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zedún zikir goré de mokhlukat ókkol, e nas ganor maikor awazor harone zikir gorí no faribó. Ó maa ól, one fualla bou aníbar cómot, zerfua biya dibar cómot, natire han furai dibar cómot, natire musolmani goraibar cómot, maik diyóre boro boro awaz diyóre nas ganor awaz fúnaiyó de, kiyamotor maçor din onottu amol asé de ín diyóre jonnotot zaito to duror hotá. Zedún jandar ókkol zikir gorí no fare, tosbih gorí no fare, ín beggúne bóle onolla nalic goríbo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu mattro zedún maiyafuain ól zikir goré, rati óile zikir gorédde maiyafuain ól asé né náki nái? Rati óile zikir gorédde morotfuain ól, murobbiyaine keram ókkol asé né náki nái? Tobligi sáñti ól tin din lagiyé de, ek sil lagiyé de, dui sil lagiyé de. Fuañitte uçíyore, 3ta bazi uçíyore, hát thani thani hoór, "Allah, ai Allah, aññí zobon hále guná goijjí, beggún maf gorí do. Añár fuain de guná goijjé, maf gorí do, rizikor bebosta gorí do." Fuañitte uçíyore tahajjud nomazor mazé hañder né náki no hañder? Ó gana goráiye de manúic ókkol, ó mokhlukat ókkolore hoctó diyé de manúic ól, fuañitte uçí tahajjud nomaz forí no fare tuáñr maikor awazolla. E maiyafua tahajjud nomaz forí no fare, ze Allar woli buzurgo sáb nomaz forí no fare, kiyamotor maçor din ín beggún edda hottú ói tuáñlla nalic goríbo. Allar hañsé manúic to guná goré, nalic goillé Allah kobul gorón no gorónor sombabona táke. Zedún mokhlukat ókkol aññí edde one dekír, tará Allah taalar tosbih bade ar kessú no goré. Jin ókkole tosbih gorér, mere muhtaram dustó buzurgó, feresta ókkole Allah taalar ebadot gorér, feresta ókkol óite loi, jin ókkol óite loi, musolman mumin bonda bondi óite loi, zedún aññí edde one soke dekír otóba no dekír, zedún mokhluk meçir uore meçir tole asé, ín beggúne zodi aññí edde onolla kiyamotor maçor din nalic goré de óile, aññí edde onottún jonnotot zaite beci deri lagibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Kuranor awaz fúnile dilor mazé muhabbot laga foribo. Waz mahfilor awaz fúnile dilor mazé muhabbot laga foribo. Imam sábe boyan gorédde, hodis sábe boyan gorédde, ín fúnile onottú muhabbot laga foribo. Ó maa boináin ól, Kuranor awaz fúniyore zodi onottú dilor mazé muhabbot lagedde óile, Allah hoódde, bonda, dui nombor mitar dara tor imanore tui mafi faijjós. Allah taala tor imanor pawarore ehóno kamel raikké, alhamdulillah. Ar zodi Kuranor telawot fúni, Kuranor muhabbot dilor mazé zomai no faro, Kuran foródde ítarare deito mon no hoór, Kuran foródde ítarare deito mon no hoór, Kuranor awaz maikot tulídde deito mon no hoór, Kuran hádisor awaz maincóre boyan goródde deito mon no hoór, bonda, mone goríbi tor iman fatala ói giyói, tor endilla iman yián óiyore, tor iman fatala ói giyói de yiánolla, tottú maincóre galali goittó ki no laibo, galor mazé baza no tákibo. Te dui nombor iman mafanor mitar ki ze? Hoó na ze? Kuran telawot goillé ki laga foribó dilor mazé? Kuranor mahfilore dilottún bálobaca, waz mahfilore dilottún bálobaca foribó. Ek nombor ki amol óiye ze? Allar dhor. Allar nam fúnonor fore fore zodi manúic íbar dilor mazé ki aiyé dóile, dhor aiyé dóile buzá foribó de ki íbar dilor bútore ki asé? Dui nombor, Kuranor mojlis, hádisor mojlis, hanor mazé fúnonor fúañre fúañre, Kuranor hotá, hádisor hotá hoónor fúañre fúañre, íbar dilor mazé zodi cánti lagedde óile, dilor mazé aram lagedde óile, Kuranwalaré muhábbot gorani aiyedde óile, buzíba de ki tuáñr bútore iman ki asé? Kamel asé. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor mazé formar, الذين يقيمون الصلاة. Er age Allah pak Rabbul Alamine formar, وعلى ربهم يتوكلون. Ó fordanocin maa boináin ól, one zodi hár ekkán hazor mazé Allah taalar uore tawakkul rakí faijjó de óile, onor fua uggúa mara giyé, sóñço belai mara giyé, sóñço belai mara giyé, ar one maar dilor mazé bordac no óiyer, bafor dilor mazé bordac no óiyer. Allah pak Rabbul Alamine goijjé de yíanor uore onottún biccac no óiyer. Allaye enka goijjé, enka no goré. Añárar fua uwá ka maijjé, 10 500 fua asé de, ítarar fua ka no mare. Dilor mazé doilla bodoilla sual aiyé né náki no aiyé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, endilla aró aññí edde onor góthona, aññí edde onor góror bútore zodi honó manúic zodi endilla fuzzíyain zodi goribi hálotot dahá zadde óile, háibolla kessú nái, loibolla kessú nái, ocústo óiye de hácfatalot zai cikissá gorár moto takot nái, cókti nái, mone mone hoódde añáre eto boro biyaram ken dilo, ziyán aññí bordac gorí no fari, sói no fari, endilla biyaram ken añáre Allaye dilo. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, fuain odde bosór biyani, 1 bosóror matár mazé uggúa uggúa fua, 2 bosóror matár mazé uggúa uggúa fua, zoto bicí fuain ór, Allar nobir hádisor modde formar, Allah taala manúic íbar rizikore barai dibo, alhamdulillah. Kintu aññí edde one Yuhudi, Nosrani, Kiristan ókkolor hotá fúniyóre, idún fuain odde óile fua íbare hábaiyum homto, fua íbare findaiyum homto, fua íbare elóm cíkaiyum keéngorí. Eén hoiyóre Allah taalar uore tawakkul gorá foittó de, tawakkul yían nosto ór né náki no ór? Mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkol, Arkanor zomin zeéñtte félai aiyér goi, zomin félai aiyóre zeéñtte Bangladecor zominor mazé théng ekkán diyó, Bangladecor zominor mikká saiyóre mone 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 goijjíla, añára hon zagat zaiyóre tákiyum, Kutubalang náki Balukhali náki Thengkhali náki Zamtoli náki Hákimpara náki Sobullahara, hoçé tákiyum yían aññí edde onottún kolbor mazé no accíl. Aññí edde onor kolbor bútore ekkán tawakkul accíl, ó mere muhtaram dustó buzurgó. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا. Ó musolman ól, aññí edde one ekdin mora accílam, murda accílam, duniyar mazé wujudot no accílam. Allah taala dusára bar Allah zinda goijjé né náki no goré? Allah taala duniyai deháiye, maar feçottún abiccor mazé aññí honó córnor hoor findiyóre accílam né honó, aññí honó ceruwa longi findiyóre accílam né honó, ze Allah taala añáre maar feçottún abiccor mazé lendha funa ainné, e Allah, ekka ekka boro ónor fúañre fúañre añár mukor mazé, théngor mazé, fiçor mazé, sairó dhahottún Allah taala forda diyóre gíri raikké né náki no raké? Ze halotor mazé aññí lendha funa accílam, ze Allaye añáre abar fucákor bebosta goijjé, ze Allaye añáre Arkanor zominor malik banail, duanor malik banail, fucár malik banail, gas gosular malik banail, gudar malik banail, faharor malik banail, ze Allaye añáre kuthi kuthi somfotor malik banaye, e Allaye abar añáttu zomin hári loiyóre Bangladecor zominot aiccí, Bangladecor zomin yíano Allah taalar sokor baire no. Ze Allah, aññí lendha funa accílam de halotor mazé Allah taala añáre tuangor banai, añáre ceruwa longi findaiye, Amerikar, Japanor, Londonor, Thailandor longi findaiye, Kuriyar hoor gaar mazé findaiye. E Allah pak Robbul Alamin, añár gaar mazé kuruta no tákileyó, maiyafuaindor matár mazé matá hoor no tákileyó, dami burka loibolla cómoi no faileyó, Allah pak Robbul Alamin Bangladecor zominor mazé Allar bonda bondi ibáre findaibo de, hábaibo de, zagar bebosta goríbo de, yíanoré tawakkul goijjílam né náki no gorí? Allar tawakkul goijjí de, Allaye eçé 10 hát, 15 hát, 20 hát zagar malik banaiye náki no banaiye? Boiçá hábar né náki no hábar ze? Ó duniyar musolman ól, tawakkul Allar uore goijjílam de tolla, Allah taala dukkót no raké. Allah taala cúkkot rakíte rakíte en cúkkot banaiye, Ek bosta, dui bosta soil hamaibólla ek mac foijjonto manúcor góror mazé alsuwa no forer. Allaye eén cántit raikké, cúdu zaiyóre hangán buwá gorai dile bosta ó hañdót uçér né náki no uçér ze? Mere muhtaram dustó buzurgó, iín beggín óile Arkanor musolman ól border far óibar somot duniyar honó maincór uore tawakkul no goré, ekmatro Allah taalar uore tawakkul goijjé, alhamdulillah. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, Allah hábai fare, luwait fare, marit fare, beggúnor malik hon? Allah. Tobligot zaile one zodi Allar uore tawakkul goijjó de óile gór yiánor salanor malik hon? Imam sábore 10,000 tiañ beton dódde no, hótib sábore, abed sábore 20,000, 30,000 beton dódde no. Ekkán femili salaito sadde óile 20,000 óito loiyóre 30,000 foijjonto tiañ hóros ó. Cúdu 5,000, 4,000 tiañ diyóre imam sábor gór keéne sole? Imam sábe tawakkul goijjé de hár uore? Allar uore. Allah hoódde, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Allar uore zodi honókiye zane male tawakkul gorí faijjé de óile, dile zane tawakkul goijjé de óile, Allah hoódde manúic íbar somosto zoruriyat fura gorí dibolla añí Allah ekzone kafi, alhamdulillah. Etolla tawakkul ziyán asé, hár uore foribo ze? Allar bondar góthona no fúno onora? No háiyum, kessú háitam no. Keéngorí hába de sai? Añí no háit dóile Allah keéngorí hába de sai? Añí no háit dóile Allah keéngorí hába de sai? Ziddúr ziddúr no hái, no hái. No háite, no háite, no háite, no háite. Fúaite, fúaite, maar sokór faní zorer, "Ó fut, ó fut, tui zodi no hós dóile, añí mai to mori zaiyum," fán lage. Baf hañder, maa hañder, egana gucthí hañder. No hái keéne moribi ó fut? Fuain hodin maa bafor sámne eto binoy, eto muhábbot. Maaré sulot dóri thanileyó, baforé longi dóri thani fáçi fáçi félaileyó, baforé mailleyó, maaré mailleyó. Tarfore fuain zodi hostot foijjé de óile maa de bafe ar bordac no goré. Ibáre hoó de maa baf. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar bonda, no háiyum, háitam no. Allah keéngorí hába de yían saiyum, añí háitam no, no háiyum. No háite no háite foran zazzar ói zargói, mere muhtaram dustó buzurgó. Maye bordac no gorér, bafe bordac no gorér. Ó fut, no háiyore keéne moribi ya? Maye zodi hána sázai de dóile, fuaye maattún aró dur ói zagói. Zaite zaite gobír zongol, agun zongolor bútore goli giyói. Ma to ma, maattún bordac no óiye de, maye hánare sázai loi, gusto salon kúcbu uçé de endilla sázai hána loi, filet loiyóre, fua hoçé zongolor bútore asé, zongolor bútore zaiyóre, fuar muúntun hánar filet diyóre aigiyói. Ó fut, no háiyore no mori, yián bála no, zit no dóris, Allaye hábaite saile hábai fare, no hábaite saile no hábai fare. Allah toré hábaito saádde óile tui no háileyó, 1000 bar no háiyum hoileyó, Allah taala hábaibar taakot asé de etolla, tor rizik tákedde óile Allah taala toré hámaha hábaibo. Ó fut, mui maar hotá fúno, añí maar hotá fún, añí bafor hotá fún. Ó fut, tui Allar loiyóre zit no dóris, tui no háiyore no tákis. Fuar sámne zeéñtte hána fagaiyóre diyé bóle, fuaye mas zalani hoçé zaitam en hoói, yíanttún arekká duré zaiyóre córi giyói. Mere muhtaram dustó buzurgó, hána ek zagat táki giyói, fuar emmikká córi giyói, ma górot aigiyói, fuare hána di. Hána emon mozadar hána, emon mictidar hána, sóolor gusto, gorur gusto buni dedde óile zongolor bútore gusto salonor kúcbu uçíbo né náki no uçíbo? Zongolor bútore faháradar asé, zongolor bútore kidnap goróya asé, zongolor bútore dhahaito asé, suro asé. Suro thík moto hána háibar taakot nái, dhahaitottúno thík moto hána háibar taakot nái, ek bela háile arek bela uaicca táke. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, suro ólor faáthi óle, dhahaito ólor faáthi óle, thol faáthi ól zongolor bútore thol dedde eçé, en mozadar hánar kúcbu aiyé, ze hánar kúcbu ar zongolor bútore honódin faa no za. Kúli dekédde ki gusto búna, mozar hána. Mere muhtaram dustó buzurgó, komandar sáfor hañsé fún dilo, telifún goilló, "Komandar sáf, añára uggúa hánar buska faiyí, hánar uggúa gabala faiyí. Gusto salonor hána emon kúcbu, komandar sáf to beci salak, komandar sáfe hoódde, "Hóbordar, hána iín honókiye nodóijjo." Hoito fare zongolor bútorottún dhára dhahaid ólore bis maki diyóre, hána diyóre, añára háidde óile mori zaigói fán. Añára moribólla, añárallá uñduror dabai diyé fán, ocúd diyé fán lager. Age tuáñra só, zongolor acefacé honó honó manúic sai táikke dé, luwai táikke dé asé né só. Honó maincé añára hána iín háiyore mori zargói né náki nozar, yián sai táikke né ekka só. Ó mera muhtaram dustó buzurgó, dhahaid óle zeéñtte sairó dhahattú obizan salaisar, dehér dé ki uggúa nozuwan cúndor, nozuwan cúndor fua, eén cúndor taza toru taza fua, no hái no loiyóre fuai zargói, biyaraimma boni zargói, uggúa thatka zobok faye. Ibáre hoódde, "Zobok, hána iín ki tui bis maki diyóre añáráre hábaibolla sai táikkos dé, náki ar ki, añáráre ekka boyan gor." Íte hoódde, "Na, aññí no háiyum hoóidde, maar muúntu no háiyum hoói, bafor muúntu no háiyum hoói. Aññí no háidde óile keéngorí hábar dé saiyum hoói, Allaye keéngorí hábar dé yián sai."